Obundi nakyo ninkubuuza ekyo, mbwenu omukazi oka nikimuyamba ki okushanga ngu aine orwigi rwe na n'atarwine? Ahakuba waaba otarwine noozamu noomariira, naarwine noomariira. Hati iwe omushaija nookundira nkahi enjawulo nanga Niki eki ekintu ekikwongyera kuboneza eki kugira ngu ahakuba nyowe ebi nyowe tibikunkwata oba orwine oba otarwine nyowe nimba niinyenda kukora ki nimba niinyenda kumara kandi nimba niinyenda okore ki ozaare kwonka hariho abantu abaine entondo zaabo kugira ngu nyowe niinyenda omuntu akoze ki hati okashanga aine abakazi nka ikumi akagenda agyenda naacekinga omu naacekinga omu naacekinga omu naayenda ngu asigeyo ashobe hati reka mbanze nkushoboorore eki orwigi orwe tikikumanyisa ngu waaba orwine tokwoma. Nooyoma. Hati orwigi n'ekitiinisa ky'obukazi. Niruba ruri orwigi rw'obukazi. Tirwehangaho ahaiguru kwonka nk'aha mushaija, byiza oize ofune omushaija arikubikunda. Nangwa n'abaingi ku barikuhikayo bababuuza nyowe nka senga nimba ndi aho ndeeba abakazi nibambuuza kwonka obwo obuhabuzi mbwine kandi waaba otarikubaasa kubyekora Nimbikukora nyowe. Nitutensa nyowe nimbikukora nibizaho nogyenda noshemeza omushaija waawe. Nawe wakuba otabyine nobaasa kugira amaizi kwonka ogume orangiire ahabw'okuba kyaba nk'ekizibu washutama nka hagira owakuringura nakureeba nk'omunda kandi waaba obyine takabaasa kukureeba ahabw'okuba n'orwigi. Mbwenu twaba turiyo nitwongyera kugaaniira mwongyere kuguma mutuforowinga. So enkazi nyowe obundi aha ninkunda mbwenu nkore ki? Ka mbasoborore ninkunda omukazi akumpa respect nyowe ebinkukunda ninkunda omukazi akumpa respect akuntekyera nkarya nkabyama nkareeta sente nkazikwasa aha meeza ogwo niwe nkukunda. So enkazi niinyenda nkubuuze eki, ahabwaki nimba nintambura obwire obwingi nanga omuntu naaba natambura Nanga nituba turi nka ei tukuba turi hoona, oshanga nk'omushaija aine omukazi murungi munonga. Naiwe okiba nootambura ohurira waamwegomba kwonka kiza kuba ori okabugana omushaija naahuuza naaza kuronda nk'abakazi abandi nari naakuronda abaishiki abandi. Nikiba nikireetwa ki? Kushanga nk'omushaija yaagira obwamaraaya, nikiba nikirugirira omu famire, nikiba nikirugirira nkahi? Eki ku kyakureeta abashaija baaba baamaraaya mbwenu niki? Hati ekirikureeta abashaija baaba baamaraaya. Bataamarwa mbwenu. Bataine kumarwa. Abakazi abaingi omu maka baine emicwe mibi, tibarikuheereza kitiinisa abashaija baabo. Oshanga obumwe omushaija yaaruga aha murimo, omukazi tiyaamwakiira gye, omushaija akiija ashemereirwe obumwe aine appetite y'omukazi we, omukazi naamurya amaisho, taine omushaija mbwenu aburwa obusingye omu ka ye. Ekindi, na muno muno omu bwire obu mazire Omurimo gwa Sengoba ndeebire abakazi abaingi nibangambira ngu abashaija abaingi nibabakwata babahamba nk'oku orikureeba enkoko neehamba ntaahi yaayo. Bantu mwe abashaija abafumbo omukazi tokumuhamba nk'enkoko, omukazi nomutandika gye, murya gye akamere kanyu ka kyakiro, omutandika gye buzima murikuganiira obugambo burungi. Murinde abaana babanza baabyama, mugaaniira gye muze aha kitanda nabwo n'obu mwakwenda nimumaraho eshaaha ishatu muriho nimugaaniira. Waaba nasuura enkazi nangwa nkabanze nkushekye orurimi, wakigamba ngu ohike omuka washanga omukazi nakuzuma, hati okamutandikira nkahi kureba ngu wamubeihabeiha mwaza omu layini emwe. Hati omukazi nyowe kuza kungambira nkafunaho omukazi omwe yangira omushaija ngu hariho omurundi gumwe Omushaija akaija yaamubuuza yaamugira ngu mbwenu iwe ori mukazi ki? Omukazi tiyaabikyeenka. Hati naanye ku yampurize nkasenga, naamugira nti ogyende omubuuze ahabw'enki mushaija wangye wanshwire orikunkunda ahabw'enki hati noonyeta ngu ndi mukazi ki? Yangira ngu ku arikuba abyamire nawe ngu naashusha arikuba abyamire nk'omurambo. Naanye naamubuuza nti nikwo yaakugizire ati? Naamugira nti, Ku okuba obyamire nawe, ohurira ota? Ati nyowe nimba ndi nka buriijo. Hati aho kikooreka omushaija takuhe omukazi we takumuta mu muudu nainga shi takumuheereza ebintu ebirikumushemeza. Waaba nooyenda omukazi, noogyezaho okore obuntu obu orikureeba ngu omukazi waawe yaashemererwa. Kandi ebi eby'okunyiizya manya obwo obugambo bubi ku mukukashutama mutandika kutamu obuntu oreeta buriya oreeta buriya hati oshanga itwe amagara gaitu ag'abakazi nigarahuka kufa ohurira mbwenu amagara gaakutamwa ahabw'enshonga y'ekigambo eki waagambira omukazi. Hati nyowe naaningira abashaija abafumbo waaguma waakuhika omu ka yaawe, ogume oshemererwe, oyakiire gye abaana baawe, egyo feeza y'abaana yaarugaho, oshutame gye n'omukazi waawe mugaaniire obugambo burungi, mugambe mwena ebigambo birungi by'omukwano oreebe ngu naiwe omukazi buzima yaashemererwa. Nangwa haine nk'akantu aku orikureeta omu baaga abaana batareebire, okaija okakooreka omukazi waawe. Mazima aga Ruhanga mwaza aha kitanda aho mwagaaniira mwagaaniira, iwe nobu orikuba oine eki oine aha shaaha ahabw'okugira ngu nooba oine eki orikwenda, omukazi waawe. Iwe mushaija we, fumbata omukazi. Aha, omukazi waawe noomutandika gye, buzima nimugaaniira ebigambo birungi, nimuza aha kitanda, noomufumbata, nootagata, Nohurira buzima ahansi ebintu byatandika kutereera. Oreeba byatanga kwimukira. Byatanga kuronda omuhanda. Nyakora omuka akwimuka, omukazi nakwataho nagya ati humura. Buzima nohurira ekitanda aha shaaha ey'okuza kuhika aha kaserengeto, buzima noshanga amaka gaaba marungi. Nituhendera na Swenkazi Sanyu. Mbwenu mwongyere kusubscribinga Nkore Media mwirukange mukwate enamba egyo eri aha WhatsApp egyo eriyo netambura aha mutwe gwa video DM Swaga Promoter aha mu WhatsAppinge nawe mumuteere mwaba nimwenda Swenkazi mumufune ayegyese abaana banyu abegyese okunyurira imwe bakazi nobu okuba wakuza wagize amazaara nk'ataano Omusaija arikwenda kukubingira ekyo nibakunyurra nibanyurra nofuna orwigi aha nofuna n'amaizi notandika kunywa omusaija natandika kunywisa amaani natandika kunywisa amaani hati akakugira eiro mbwenu mureebe mwateekamu obukoryo bwingi mwaba mwekwate na Ssenga Sanyu enamba niyo egyo nimuteera mufuna Ssenga Sanyu naija mutensa akusanga owaawe akuguma nakusanga nagaaniira n'emibazi nabaasa kufuna okubaasa kukuha amaizi aha akureetera Mwaba mwinemu aka iwe na baro mukwatagana.